Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita diberi oleh Allah sekali lagi peluang, kesempatan untuk mendalami selok belok agama yang pada pagi ini kita akan mempelajari himpunan salat-salat sunat menurut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Topik khusus kita pada pagi ini adalah tentang tiada salat rawatib jika iqamah. Lihat kitab halaman 63. Lihat kitab himpunan salat sunat menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam, muka surat 63. Bagus juga Ustaz ingatkan para jamaah sekalian, salat sunat berdasarkan hadis sahih sungguh berperanan menyempurnakan salat fardu di akhirat nanti. Bila ternyata salat fardu kita tidak sempurna. Hadis sahih. Begitu juga amal-amal sunat lainnya. Puasa sunat dapat cover kekurangan puasa-puasa fardu. Sedekah, infak, wakaf dapat menyempurnakan jika zakat kita ada kekurangan. Demikianlah halnya apabila salat fardu yang kita lakukan selama ini ada yang kurang sempurna, maka berkat banyak salat sunat yang kita lakukan, dia dapat cover, dapat menutup kekurangan-kekurangan salat fardu kita. Ini telah kita jelaskan kalau tak salah sebulan yang lalu ketika membahas awal kitab Fadilat salat-salat sunat. Termasuk salat sunat rawatib. Hanya saja yang perlu kita ingat, salat sunat yang bagaimanakah yang dapat menutup kekurangan salat fardu? Salat sunat yang bagaimanakah? Jawabnya tidak lain tidak bukan
Salat sunat yang dimaksudkan adalah salat sunat yang kita lakukan dengan sempurna. Segala bentuk ibadat tidak akan sempurna bila tidak ikut cara Nabi. Nah, dalam buku ini, setiap amalan diikuti dengan dalil-dalil dari Nabi yang sahih. Termasuk salat yang akan kita bahas ini. Walaupun salat sunat rawatib, apakah qabliyah atau ba'diyah, sangat besar ganjarannya. Tapi Nabi SAW telah menetapkan peraturannya. Bila qamat, yang dalam bahasa betulnya iqamah, iaitu qamat, salat sunat tidak boleh dilakukan. Ini dia topik kita pagi ini. Kita teruskan. Salat sunat qabliyah rawatib. Maksudnya salat sunat rawatib yang kita lakukan sebelum salat fardu. Sebelum subuh, sebelum zuhur. Sebelum asar, sebelum maghrib, sebelum isya. Ada yang rawatib muakkadah, ada yang ghairu muakkadah. Semuanya itu tak boleh dilaksanakan kalau Bilal sudah qamat. Macam mana Pak Ustaz apabila kita sedang melakukan salat sunat qabliyah, tiba-tiba qamat? Nah, itu nanti yang akan kita bahas pada pagi ini. Sedangkan salat sunat rawatib sesudah salat fardu, itu pula dinamakan ba'diyah. Jadi ba'diyah tidak ada kaitan dengan iqamah. Qamat ada kaitannya dengan qabliyah, sebelum salat fardu. Okey. Namun demikian, hebat macam mana pun ganjaran salat sunat rawatib qabliyah, termasuk qabliyah subuh, yang nilainya 2 rakaat qabliyah subuh adalah lebih baik daripada apa yang terdapat di antara langit dan bumi, tak boleh dilakukan apabila sudah qamat. Namun demikian, jika iqamah dilaungkan oleh muazzin atau Bilal sebagai tanda salat fardu akan dimulai, maka ketika itu tidak dibenarkan memulai salat sunat qabliyah. Ketentuan ini berdasarkan beberapa hadis sahih sebagaimana berikut. Ini yang Ustaz maksudkan. Beribadat tidak boleh dilakukan secara sembrono, membabi buta, membuta tuli. Beramal mesti tahu ada dalil, sama ada suruhan atau larangan dari Nabi. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza uqimatis shalah fala salata illa al-maktubah." Jika dilaungkan iqamah untuk salat, maka tidak ada salat lagi kecuali salat fardu. Kalau kita tahu kaedah bahasa Arab, bila naun atau kata benda itu, isim, diawali dengan la
yang mengakibatkan isim tersebut huruf akhirnya berbaris di atas, maka faedah penafian itu adalah penafian jenis. Itu sebabnya di sini disebut la salata. Apabila qamat dilaungkan, la salata, tidak ada satu jenis salat sunat pun kecuali salat fardu. Begitu maknanya kuatnya larangan dari Nabi. Yang kedua, dari Abdullah bin Malik bin Buhainah radhiyallahu anhu katanya, sesungguhnya Rasulullah melihat seorang laki-laki salat sunat 2 rakaat. Sedangkan iqamat dilaungkan tatkala selesai salat. Baginda, banyak para sahabat mengerumuni baginda. Lalu Rasulullah bersabda, "As-subhu arba'an, as-subhu arba'an." Apakah subuh itu 4 rakaat? Apakah subuh itu 4 rakaat? Muttafaqun alaih. Hadis ini riwayat Bukhari Muslim. Kita tambah satu lagi. Jadi 3 dalilnya. Dari Abdullah bin Sarjis radhiyallahu anhu katanya, seorang lelaki memasuki masjid sedangkan Rasulullah sedang salat subuh. Kalau Rasulullah salat subuh maknanya sudah qamatlah tu. Lalu lelaki tersebut melakukan salat di samping masjid. Mungkin pada hari ini di koridor. Dia tidak join salat berjamaah dengan Rasul. Beliau salat sunat qabliyah subuh karena ingin mendapat ganjaran pahala yang sangat besar. Lalu lelaki tersebut melakukan salat di samping masjid. Kemudian barulah dia memasuki masjid untuk berjamaah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba tengok apa komen Nabi. Setelah salam, Rasulullah bersabda, "Ya fulan, bi ayyi salataini a'datta? Abi salatika wahdak am bi salatika ma'ana?" Apa kata Nabi? Bercakap kepada sahabat berkenaan. Nabi dah mula takbiratul ihram menjadi imam. Ada satu orang sahabat yang datang, lalu dia tidak ikut Nabi. Dia salat di samping masjid. Mungkin di koridor, mungkin di koridor. "Wahai fulan, dengan salat yang mana satu engkau membuat persiapan untuk engkau bawa akhiratmu? Apakah dengan salatmu sendirian tadi di samping masjid? Atau engkau buat persiapan bekal akhirat dengan salat yang engkau lakukan berjamaah bersamaku?" Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Hadis-hadis yang kita bacakan tadi adalah sahih-sahih belaka. Coba kita ambil pengajaran. Berdasarkan 3 hadis sahih di atas,
dapatlah diambil beberapa kesimpulan berikut. Pertama, jika Muslim mendengar iqamah, iaitu qamat, maka dia tidak dibenarkan melakukan salat sunat. Sama ada salat sunat rawatib yang muakkad atau ghairu muakkad, atau tahiyatul masjid dan lain-lain. Sama ada ketika itu dia sedang berada dalam masjid atau berada di luar masjid, seperti di koridor tadi. Sama ada karena bimbang luput bersama imam untuk berjamaah pada rakaat pertama atau bukan karena itu. Walaupun dia agak, saya boleh buat 2 rakaat cepat-cepatlah, secara ringan, supaya saya boleh kejar berjamaah dengan imam pada rakaat pertama, walau dengan tujuan itu. Namun salat sunat rawatib, bila iqamah, tidak dibenarkan. Kecuali orang yang memang tidak salat berjamaah di masjid atau di surau. Umpamanya seseorang salat di rumah, kaum ibu khasnya, jamaah wanita umumnya, rumahnya berdekatan dengan masjid, dia tidak ke masjid, atau sesetengah lelaki berimam dengan istrinya di rumah, kedengaran qamat, mereka tidak tertakluk dengan qamat di surau atau di masjid. Tidak tertakluk. Mereka tidak terikat. Apalagi mereka salat agak lambat. Jam 5.55 masuk waktu subuh hari ini. Biasanya qamat 10 minit kemudian di surau atau di masjid. Jam 6.05 minit, 10 minit kemudian setelah azan. Sedangkan dia salat subuh jam 6.30. Masih ada waktu subuh. Di rumah, semua itu tidak tertakluk dengan iqamah yang dilaungkan di masjid atau di surau. Perlu faham ini. Yang Nabi larang tadi, orang itu datang ke masjid. Walaupun belum masuk lagi badan masjid, hanya di serambi atau koridor, dia buat salat sunat. Padahal Nabi sudah takbiratul ihram. Tetap tidak boleh. Sebab dia memang bercadang untuk berjamaah dengan imam. Okey. Yang kedua, hikmah tiada salat sunat ketika iqamah. Apa hikmahnya? Apa rahasianya? Dilarang salat sunat bila iqamah dilaungkan. Ialah antaranya supaya para makmum dapat bersama imam sejak awal salat fardu lagi. Yang dipanggil dengan muafiq. Muafiq itu kita selaku makmum dapat takbiratul ihram begitu imam selesai takbir, langsung Allahu Akbar. Istilah ilmu fiqh itu dipanggil muafiq. Apabila terlambat, namanya masbuk. Supaya para makmum dapat bersama imam sejak awal salat fardu lagi. Jika Muslim menyibukkan dirinya dengan salat sunat ketika iqamah, maka besar kemungkinan dia luput takbiratul ihram bersama imam. Dan beberapa amalan yang menyempurnakan salat fardu. Padahal fardu hendaklah diutamakan daripada salat sunat.
Ustaz teringat ada satu riwayat. Pada suatu hari, Abdurrahman bin Auf, sahabat Nabi, salah seorang dari 10 orang yang garanti masuk syurga. Namanya Abdurrahman bin Auf. Beliau terkenal dengan orang yang sangat kaya. Karena beliau punya bisnes yang sangat besar. Orang paling kaya di zaman Nabi. Abdurrahman bin Auf. Pada satu hari, kedengaran azan. Karena dia sedang mengurus barang dagangannya yang tidak banyak lagi akan selesai, dia teruskan. Setelah teruskan, dia langsung ke masjid. Akhirnya dia masbuk. Maknanya datang terlambat. Mungkin pada rakaat yang kedua, yang ketiga. Dalam hatinya sangat kesal. Tidak dapat muafik salat berjamaah sejak awal bersama Nabi. Lalu diutarakannya penyesalannya itu kepada baginda. Ya Rasulullah, saya menyesal sungguh. Hari ini saya masbuk. Tidak dapat salat bersama Tuhan sejak dari awal takbir lagi. Disebabkan saya tadi mengurus barang dagangan saya. Ya Rasulullah, kekurangan salat saya hari ini karena masbuk. Boleh cover tak? Boleh tertutup tak kekurangan salat saya pada hari ini? Jika setengah dari harta yang saya urus tadi, yang karenanya menyebabkan saya terlambat, boleh cover tak? Sampai begitu, dia ingin mendapat kesempurnaan salatnya. Apa jawab Nabi? La. Tak boleh cover. Lalu Abdurrahman bercakap lagi. Andai kata semuanya, bukan setengah, semuanya barang dagangan yang saya urus tadi, yang gara-garanya saya terlambat, semuanya saya sedekahkan fisabilillah. Boleh cover tak? Lagi-lagi Nabi jawab, la. Karena Nabi tidak mau dengar lagi apa yang Abdurrahman bin Auf ingin sebutkan, Nabi langsung saja sebut, Ya Abdurrahman bin Auf. Andai kata seluruh hartamu, yang banyaknya dari bumi ini, kau himpun, tumpuk-tumpuk, sampai ke langit tingginya hartamu, kamu sedekahkan fisabilillah. Namun, kekurangan salatmu tak dapat cover juga. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kata ulama hadis, ini memberi satu gambaran betapa besarnya ganjaran orang yang apabila salat berjamaah boleh muafik. Itu sebabnya kita lihat dalam masyarakat kita yang kadang-kadang was-was
Ketika takbiratul ihram, ulang lagi. Katanya niatnya tak masuk lagi. Kecuali dah nampak imam dak rukuk, baru dia jadikan saja. Berapa lama maknanya dia lambat dari takbiratul ihramnya imam? Ini semua kerja syaitan. Membuat dia ragu-ragu senantiasa. Buktinya, nanti bila dah selesai salat fardu, lalu salat ba'diyah, dengan senang saja dia sebut. Ini kerja syaitan. Itu sebabnya hindarkan sifat was-was. Sebab was-was itu bisikan syaitan. Okey. Itu sekedar tambahan keterangan. Begitu besar ganjarannya. Itu sebabnya kata Nabi, amal yang paling afdal adalah salat pada awal waktu. Lebih-lebih lagi berjamaah. Lebih-lebih lagi dapat muafik. Okey, kita pindah kepada bahagian yang satu lagi. Juga ada kaitannya dengan salat sunat dan iqamah. Salat sunat dibatalkan jika mendengar iqamah. Nah, bagi orang yang sudah takbiratul ihram, kalau tadi memulai takbir tak boleh. Untuk buat qabliyah. Macam mana apabila seseorang sudah takbiratul ihram, dah mula baca surah Al-Fatihah, malah dah rukuk? Apakah begitu iqamah dia langsung batalkan salatnya? Ini pembahasannya. Para fuqaha, yakni ulama fiqh, berbeza pendapat. Apakah muslim yang sedang salat sunat perlu menghentikan atau membatalkan salat sunatnya yang sedang dia lakukan jika mendengar suara iqamah? Para ulama berbeza pendapat. Kita tengok pendapat pertama, kedua, dan mana yang lebih kuat. Golongan pertama berpendapat agar salat sunat itu dibatalkan berdasarkan keumuman sabda Nabi. Sabda Nabi secara zahir, idza uqimatis salatu fala salata illa al-maktubah. Bila qamat dilaungkan, tidak ada salat lagi kecuali salat fardu. Memanglah berdasarkan zahir hadis itu, salat yang sedang kita lakukan itu mesti kita batalkan. Pendapat yang kedua, salat tersebut boleh diteruskan dan jangan dibatalkan. Mereka pun ada dalil juga. Ini dia, surat Muhammad ayat 33. Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu athi'u Allah wa athi'ur rasul wa la tubtilu a'malakum. Orang-orang beriman, taatlah Allah, taatlah Rasul. Jangan kamu batalkan, jangan kamu rosakkan pahala amal-amalmu. La tubtilu, jangan kamu batalkan a'malakum, amal-amal kamu. Pendapat yang kedua ni mengatakan, jangan batalkan. Sebab kamu sedang salat sunat. Kata mereka, yang tak boleh itu, baru nak mula takbir. Bila iqamah baru nak mula takbir, itu yang tak boleh. Bila awak dah memulai salat, takbir, untuk qabliyah, teruskan. Ini ayatnya. Melarang, jangan kamu batalkan amal-amal yang sedang kamu lakukan. Golongan yang kedua ini memahami hadis sahih di atas
khas bagi orang yang ingin memulai salat sunat setelah iqamat. Jadi larangan itu bukan bagi orang yang sudah takbiratul ihram. Larangan dalam hadis itu betul, tapi untuk orang yang baru akan memulai takbir tak boleh. Tetapi boleh meneruskan bila orang itu sudah takbiratul ihram. Dua ada. Pertama, sama ada sebelum atau sudah takbiratul ihram mesti batalkan. Pendapat yang kedua, yang tak boleh itu bila hendak memulai belum takbir. Tapi setelah takbir teruskan. Nah, ada golongan yang ketiga lagi. Ini golongan yang terbaik. Golongan ketiga berpendapat jika dia bimbang luput salat berjamaah bersama imam, bila dia luput, maka hendaklah dia membatalkannya. Tapi jika dia tidak bimbang, maka hendaklah dia menyempurnakan salat sunatnya. Betul tak salat sunat qabliyah ini paling baik dilakukan di rumah? Ustaz buat contoh. Azan dan qamat begitu clear dari rumah Ustaz. Yang kalau berjalan kaki pun lebih kurang 2-3 minit. Apalagi naik motor atau kereta, sebentar saya sampai. Tak sampai 1 minit. Ustaz senantiasa buat qabliyah di rumah. Taruhlah Ustaz buat qabliyah subuh di rumah. Kemudian baru berangkat. Sedang Ustaz salat sunat qabliyah subuh, kedengaran qamat. Lalu Ustaz bimbang. Sampai di surau 1 minit kemudian, imam sudah rukuk. Maknanya akan datang sebagai masbuk. Ketika itu Ustaz boleh batalkan salat sunat qabliyah. Jadi Ustaz tak dapatlah ganjaran qabliyah subuh. Oh, tunggu dulu. Ada caranya. Kita boleh qada nanti habis subuh atau waktu duha untuk mendapat ganjaran tersebut. Sebab kita juga menginginkan supaya dapat muafiq dengan imam yang ganjarannya sebagaimana yang digambarkan oleh Nabi tadi ketika ditanya oleh Abdurrahman bin Auf. Yes, itu sebagai contoh. Pendapat yang ketiga, jika dia bimbang luput salat berjamaah bersama imam, maka hendaklah dia membatalkan salatnya walaupun sudah takbir. Tetapi jika dia tidak bimbang, maka hendaklah dia menyempurnakan salat sunatnya. Lihat keadaan. Jadi dalam hal ini, dari 3 pendapat tadi, mana pendapat yang paling kuat? Ustaz jelaskan di sini. Jangan lakukan salat sunat jika dia mendengar iqamah sedangkan dia belum takbiratul ihram. Yes, itu yang kita sebutkan tadi. Sebaiknya dibatalkan salatnya jika iqamah sedangkan dia sedang qiyam atau rukuk pada rakaat yang pertama. Ustaz tadi dengar qamat dari surau.
dari masjid. Ketika itu Ustaz belum rukuk. Baru baca surah Al-Fatihah atau surat lazim, qamat. Nah, ketika itu bagus batalkan. Tapi berbeza bila Ustaz sudah berada pada rakaat kedua. Malah ketika itu sedang duduk tahiyat akhir. Salat sunat rawatib qabliyah. Ini dia. Jika iqamat, sedangkan dia berada pada rakaat kedua, sama ada ketika qiyam atau rukuk atau sujud, pokoknya rakaat kedua atau tahiyat, maka tidak mengapa jika diteruskan. Dan dalam hal ini tidak bercanggah dengan maksud hadis. Tidak bercanggah dengan maksud hadis. Ini yang kita katakan beramal hendaklah dengan ilmu. Kalau ada ilmu, semuanya ada solusi. Ustaz cenderung pada pendapat yang ketiga ini. Salat sunat rawatib qabliyah kita ingin kejar ganjarannya. Salat sunat berjamaah dengan imam juga kita ingin kejar. Boleh kita combine. Nah, sekarang kita berpindah kepada topik lain. Tiada salat rawatib ketika safar kecuali 2 rakaat salat sunat sebelum subuh. Ustaz ulang. Tiada salat sunat rawatib ketika safar kecuali 2 rakaat sebelum subuh. Sebelum zuhur 2 atau 4 rakaat tak ada. Walaupun itu muakkad. 2 rakaat atau 4 rakaat sebelum asar. 2 rakaat sebelum maghrib. 2 rakaat sebelum isya. Walaupun itu juga sunat, ghairu muakkad. Nabi tak buat bila sedang musafir. Tapi Nabi tidak pernah tinggalkan salat sunat 2 rakaat sebelum subuh. Sama ada muqim atau bila beliau musafir. Ini dalilnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak melakukan salat rawatib dalam safarnya kecuali 2 rakaat sebelum subuh. Ini dalilnya. Ini bagusnya bila kita belajar dengan dalil. Membuat kita yakin. Apapun orang cakap, semuanya tidak boleh kita ikuti bila ianya bercanggah dengan sunnah Nabi. Apa kata Aisyah radhiyallahu anha? Anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yakun yada'uhuma abada. Sesungguhnya Nabi tidak pernah meninggalkan 2 rakaat sebelum subuh selama-lamanya. Muttafaqun alaih. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Abu Qatadah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah tertidur dari salat subuh pada suatu safar sehingga terbit matahari. Selanjutnya Abu Qatadah berkata, "Summa adzana Bilalun bisalah, fa shalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raka'atain. Summa shalla al-ghadata fa sana'a kama kana sana'a kulla yaumin." Rawahu Muslim. Dalam riwayat lain dikatakan, baginda balik daripada peperangan. Lalu karena terlalu letih, beliau tidur di lereng
bukit bersama Bilal. Dikatakan bahwa Rasulullah berpesan pada Bilal, "Wahai Bilal, aku rasa sangat letih. Kalau aku nanti terlambat bangun waktu subuh, tolong bangunkan aku." Bilal kata, "Tayyib, ya Rasulullah." Baiklah, na'am. Kita ringkaskan cerita. Tidurlah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dan berdekatan dengan baginda adalah Sayyidina Bilal. Tahu tak apa yang terjadi? Kedua-dua mereka terlena sampai terbit matahari. Panasnya matahari membuat baginda terjaga. Baginda terjaga dulu dari Bilal. Bukan Bilal yang mengejutkan baginda, baginda pula mengejutkan Bilal. Setelah terbit matahari, lalu mereka pun bergegas membersihkan badan, beruduk. Bilal disuruh oleh Nabi melaungkan azan walaupun sudah terbit matahari di padang pasir. Selesai azan, baginda dan Bilal buat salat sunat qabliyah subuh 2 rakaat. Tidak menunjukkan baginda terhadap 2 rakaat sebelum subuh tak pernah tinggal walau musafir. Nah, dalam hal ini bukan musafir saja, walau sudah habis waktu subuh. Hadirin dan hadirat, waktu salat sebenarnya muwassa'. Waktu salat sebenarnya muwassa'. Muwassa' maknanya luas. Salat zuhur jam 1:17. Kita tidak buat jam 2 boleh, jam 2:30 boleh, jam 3 boleh, jam 4 boleh. Selagi belum masuk waktu asar, boleh. Sah. Walaupun yang lebih afdal itu pada awal waktu. Jangan melepasi sampai waktu asar. Nah, dalam hal ini, salat subuh berakhirlah waktunya bila terbit matahari. Nah, sekarang Rasulullah buat qabliyah subuh setelah matahari terbit. Nak menunjukkan betapa Nabi ambil berat terhadap salat sunat 2 rakaat sebelum subuh. Orang kita pula kadang-kadang bila terbangun jam 8, jam 9, jangankan qabliyah subuh, subuh pun dia tak buat. Oh, dah habis waktu. Sebenarnya dalam agama, Nabi pernah membuat pengecualian. Salat bagi orang yang tertidur adalah ketika dia bangun. Salat bagi orang yang terlupa ketika dia ingat. Oleh sebab itu bila tertidur, macam Nabi tertidur tadi dengan Bilal, taruhlah jam 8 terbangun. Jam 8 itulah waktu untuk mereka salat. Bukan subuh saja, qabliyah subuh pun boleh dibuat. Setelah buat qabliyah subuh 2 rakaat, lalu Bilal pun qamat untuk salat fardu subuh sesudahnya. Coba lihat betapa perlu kita kepada ilmu sehingga kita tak teragak-agak dalam beramal. Ilmu sangat mustahab. Coba kita ulas sedikit
Ustaz terjemahkan dulu. Kemudian Bilal pun azan untuk salat subuh. Lalu Rasulullah salat 2 rakaat. Setelah azan, salat sunat 2 rakaat. Kemudian baginda salat subuh. Maknanya 2 rakaat sebelum itu qabliyah lah. Baginda melakukannya sebagaimana baginda melakukannya setiap hari. Hadis riwayat Imam Muslim. Berdasarkan 2 hadis sahih di atas, dapatlah disimpulkan bahawa baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak melakukan salat sunat rawatib ketika musafir kecuali 2 rakaat sebelum subuh. 2 rakaat atau 4 rakaat sebelum asar, zuhur enggak. Sebelum asar tidak, sebelum maghrib tidak, sebelum isyak tidak. Sebelum subuh, yes. 2 rakaat sebelum subuh tidak pernah ditinggalkan oleh baginda sama ada ketika mukim atau musafir. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ada satu pertanyaan dari jemaah yang Ustaz belum jawab. Tapi ada kaitannya dengan pelajaran hari ini. Bagus juga Ustaz jawab secara lisan. Mudah-mudahan yang bertanya itu ada mendengar. Assalamualaikum Uday. Ada pertanyaan dari adik saya di Doha, Qatar. Ingin tahu kalau kita tertidur dan terlepas subuh. Tertidur dan terlepas subuh. Nak qada qabliyah subuh atau qada fardu subuh dulu? Pertanyaan kedua, adakah qabliyah asar sebab di Doha mereka tak buat? Mohon pencerahan. Ustaz jawab yang nomor 2 dulu. Katanya di Doha mereka tak buat sebelum asar. Kita telah bahas sebelum ini. 2 rakaat atau 4 rakaat sebelum asar, dia termasuk syarat sunat rawatib ghairu muakkadah. Ada dalilnya. Nabi ada buat. Tak kira di mana kita berada. Begitu juga tentang salat sunat qabliyah subuh. Bila terbangun, dah terbit matahari. Yang ditanya, kita hendak buat mana dahulu? Salat subuh, kemudian qabliyah, atau kita buat qabliyah dulu, kemudian salat subuh. Kita baru cerita tadi, bahawa Nabi terbangun dengan Bilal setelah terbit matahari. Maknanya, dah terlepas subuhnya, terlambat. Tak ada masalah. Sudah bersihkan diri, salat subuh, salat sunat qabliyah subuh dahulu. Nama pun qabliyah. Setelah qabliyah subuh, lalu kita buat salat subuh 2 rakaat. Setelah itu. Yes, itu jawabannya. Jawaban itu bertepatan dengan amalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Sekarang kita sampai ke bahagian yang terakhir. Salat sunat selain rawatib baik dilakukan ketika safar. Tadi kita dah sebutkan, Nabi tidak pernah meninggalkan salat sunat rawatib. Qabliyah subuh saja dalam safar.
salat sunat qabliyah yang lain-lain Nabi tak buat ketika safar. Nabi hanya buat 2 rakaat sebelum subuh. Maknanya salat sunat rawatib Nabi tak ada buat. Tetapi ada salat sunat yang lain Nabi juga tak pernah tinggalkan dalam safar. Apa antara lain? Witir. Nabi tak pernah tinggalkan salat sunat witir walaupun dalam musafir. Kita baca. Adapun salat sunat selain rawatib yang Rasulullah juga lakukan dalam safar, salat sunat witir. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma berkata, "Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli fi safar ala rahilatihi haitsu tawajjahat bih yumi'u ima'an salatal lail illa al-fara'id wa yutiru ala rahilatihi fi lafzin kana yutiru ala al-ba'ir." Muttafaqun alaih. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam salat di dalam safar di atas kenderaannya. Ke arah mana kenderaannya menghadap? Baginda membungkuk sebagaimana baginda salat malam kecuali salat fardu. Baginda witir di atas kenderaannya. Dan dalam lafaz lain adalah baginda salat witir di atas ontanya. Lagi-lagi muttafaqun alaih. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Imam Ibnul Qayyim berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam memelihara salat sunat subuh melebihi daripada semua salat sunat, dan baginda tidak pernah meninggalkannya salat sunat witir, sama ada ketika hadar iaitu muqim atau safar. Dan tidak ada riwayat yang mengatakan baginda melakukan salat sunat rawatib selain 2 rakaat subuh. Kita boleh lihat dalam kitab beliau Zadul Ma'ad, jilid 1 muka surat 315. Okey. Selain 2 salat tersebut Nabi tak pernah tinggalkan walau ketika safar. Pertama, 2 rakaat sebelum subuh, qabliyah subuh. Yang kedua, salat sunat witir. Pak Ustaz, ada lagi ke salat sunat yang Nabi juga buat? Jawabnya ada. Ulama menamakan dia dengan salat sunat mutlak. Nah, salat sunat mutlak di sini termasuk di dalamnya salat sunat duha. Termasuk tahajud. Termasuk tahiyatul masjid. Kita baca. Salat sunat mutlak. Adapun salat sunat mutlak, maka ia disyariatkan ketika muqim dan safar secara mutlak. Seperti salat sunat duha, Nabi ada buat walau musafir. Salat sunat tahajud dan semua salat-salat sunat mutlak lainnya. Salat sunat mutlak nanti kita akan bahas secara tersendiri. Demikian juga salat sunat mempunyai sebab. Seperti salat sunat sesudah wudu, Nabi tetap lakukan walaupun dalam musafir. Salat sunat tawaf, salat sunat gerhana, salat sunat tahiyatul masjid dan lain-lain. Coba dengar apa komen Imam An-Nawawi dalam hal ini. Salah seorang ulama besar dalam mazhab Syafi'i, apa kata beliau? Wa qad ittafaqal ulama'u 'ala istihbabin nawafil mutlaqah fi safar. Sepakat para ulama bahwa disunatkan melakukan salat sunat mutlak ketika safar. Syarah An-Nawawi Sahih Muslim. Kesimpulan bahagian terakhir,
kita simpulkan salat sunat yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam safar. Pertama, salat sunat rawatib sebelum subuh dan witir. Yes, itu yang paling utama. Apalagi salat sunat yang Nabi buat dalam safar, salat sunat yang mempunyai sebab, seperti tahiyatul masjid, karena masuk masjid. Salat sunat duha, karena waktu itu waktu duha. Salat sunat tahajud, sempena kita bangkit malam setelah bangun tidur. Salat gerhana, karena terjadinya gerhana. Salat sunat uduk, salat sunat karena kita baru habis ambil uduk, dan lain-lain. Mudah-mudahan dengan pencerahan pagi ini membuat ibadat kita semakin sempurna. Jangan lupa baca jawaban Ustaz yang Ustaz kirim jam 8 pagi tadi, iaitu tentang adab-adab menuntut ilmu agama. Tak perlulah Ustaz jelaskan di sini, sebab dia ada kaitannya. Sebab ada yang tanya antara lain, Pak Ustaz, bolehkah kita berguru kepada beberapa orang guru, atau kita mesti menekuni satu guru saja? Ustaz jawab secara ringkas. Kita disuruh mendengar kebenaran dari sesiapa pun. Tak perlu dari satu guru saja. Hanya saja, bukan semua yang kita dengar kita mesti ikut. Kita mesti ikut mana yang lebih baik. Berdasarkan surat Az-Zumar ayat 17 dan 18. Sampaikan, hai Muhammad, kepada hamba-hambaku yang suka mendengar, lalu mereka ikut mana yang lebih baik. Jadi syarat mereka lah orang-orang yang mendapat hidayah dan orang-orang yang berakal. Itu memberi isyarat. Ingin dapat hidayah, kita hendaklah banyak mendengar. Bukan semua yang kita dengar kita kena ikut. Kita ikut mana yang lebih baik. Dan untuk mengetahui mana yang lebih baik untuk kita ikuti, ada dalil atau tidak. Cuma apabila kita bimbang, tak dapat mempertimbangkan mana yang baik, mana yang buruk, lalu kita tekuni satu-satu guru yang kita rasa suka membawa dalil hujah, apalagi sampai ada buku, tidak ada salahnya kalau kita bimbang, tersalah dalam beramal. Ada lagi yang tanya, kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah mesti terikatkah dengan mazhab-mazhab tertentu? Ustaz kata, Ahlus Sunnah wal Jamaah mengakui, iktiraf 4 mazhab dalam ilmu fiqh dalam beramal. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Tak ikut yang mana satu? Dibolehkan. Semuanya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jangan saling salah menyalahkan. Semuanya ada dalil. Hanya saja, kalau kita sekarang ini sedang bermazhab, satu-satu mazhab, ternyata mazhab lain itu dalilnya lebih kuat, maka kita disuruh supaya mengikuti pandangan yang lebih kuat. Walaupun kita terpaksa korbankan mazhab yang kita anuti. Ustaz buat contoh. Tidak sah zakat fitrah dengan duit menurut Imam Asy-Syafi'i. Yang kita bayar duit ni RM7 ke RM10, RM12 ni, itu mazhab Hanafi. Dengan pertimbangan, karena yang diperlukan oleh fakir miskin pada hari raya bukan beras saja. Dia tidak membeli berbagai-bagai keperluan. Dengan duit, menurut pandangan Imam Abu Hanifah, dirasakan lebih logik, lebih rasional.
Lalu kita di Malaysia walaupun bermazhab Syafi'i, dalam hal itu kita ikut mazhab Hanafi. Itu maksud Ustaz. Kemudian ditanya lagi, apa adab-adab menuntut ilmu Pak Ustaz? Ustaz sebut pandangan Abdullah Al-Mubarak. Kata beliau, adab menuntut ilmu ada 6. Ikhlas lillahi ta'ala. Jangan menuntut ilmu karena ingin berbangga-bangga dan menyombongkan diri. Untuk mengalahkan orang lain. No. Kita menuntut ilmu dengan niat. Nak menyempurnakan kita punya akidah, ibadat, dan akhlak. Yang kedua, dengar mesti tekun. Al-istima'. Kena banyak mendengar. Yang ketiga, kena faham apa yang Tuan Guru sampaikan. Kena faham. Nah, tentu sajalah yang kita faham, English, boleh ikut guru-guru yang memberi penjelasan dengan English, yang faham dalam bahasa Arab dan bahasa Arab, yang faham dengan bahasa Melayu dengan bahasa Melayu. Pokoknya ilmu itu mesti difahami. Tak payah ikutlah ceramah-ceramah bahasa Tamil bila kita sendiri tak faham bahasa Tamil. Adab yang ketiga kena faham. Setelah faham baru al-hifzu. Al-hifzu maknanya kena simpan dalam minda. Dengan bahasa lain, apa yang kita fahami kita kena ingat. Walaupun kadar ingatan kita 5 poin ke, 7 poin ke, 2 poin ke, itu berdasarkan kemampuan. Tapi mesti ingat. Apa yang kita belajar kita kena ingat. Semampu yang boleh. Ustaz faham kemampuan manusia memahami berbeza. Daya resap itu berbeza. Baru yang kelima, al-amalu bih. Mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari. Macam mana dah diamalkan bila tak ingat? Macam mana dah amalkan andai kata lupa melulu? Terus lupa. Tiap pagi ditanya, tak tahajud ke malam tadi? Lupalah. Awak tak salat lah? Lupalah. Nah, kalau lupa, memang tak akan buat. Sebabnya perlu ingat dulu, baru amal. Nah, setelah amal pula, awak mesti share dengan yang lain. Ini yang dalam istilah agama dakwah. Ajak orang lain. Untuk lebih lengkap sila baca apa yang Ustaz jawab pagi tadi di dalam soal jawab. Bagi yang soalannya belum Ustaz jawab, minta maaf ya. Ustaz hanya mampu jawab satu soalan. Nah, hari ini 2 soalan. Kebetulan soalannya itu hampir sama, Ustaz jawab sekali. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita jumpa lagi esok insya-Allah hari Ahad jam 10.30 sambungan tentang akidah Syiah. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, sangat banyak harapan daripada jemaah kami yang sakit atau saudaranya yang sakit, ibu bapaknya yang sakit, agar kami doa. Dengan ini kami mohon padamu ya Allah, kiranya Engkau sembuhkanlah penyakit kami, penyakit yang hadir dalam majlis ini. Begitu juga saudara mara kami
atau saudara-saudara daripada saudara-saudara kami yang sedang sakit, sembuhkanlah penyakit mereka ya Allah. Sebab kami yakin tidak ada yang mampu menyembuhkan penyakit kecuali hanya Engkau. Idhabil ba'sa rabban nas, ishfi anta syafi, la shifaa illa shifa'uk, shifa'un la yuadiru saqama. Ya Allah ya Tuhan kami, angkatkanlah dari kami COVID-19. Angkatkanlah daripada kami segala bentuk bala, wabak dan penyakit-penyakit yang berjangkit. Ya Allah ya Tuhan kami, sungguh banyak pengajaran yang dapat kami ambil pada pelajaran pagi ini. Oleh sebab itu, berilah kami kekuatan untuk melaksanakannya dalam kehidupan sehari-hari, sehingga amal ibadat kami, sama ada amal wajib atau amal sunat, menjadi lebih sempurna, sehingga layak untuk mendapat ganjaran yang besar dari sisimu di akhirat nanti. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.